Hallelujah. Jesus. Hayi boncela amen nje. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyabulisa enkonzweni. Umoya oyingcwele ongumphathi webandla. Osincedayo nesingaye namhlanje. Jesus. Lesingaye kule weekend yonke. Amen. Amen. Ndiyabulisa tata bapostile. Ndiyabulisa tata befundisi. Ndiyabulisa ke egameni likaJesu waseNazaretha. Ndibulisa otata bonke, ndibulisa omama bonke. Ndibulisa abantu abasha neSunday school ngelihle igama likaYesu. Amen. Ndingumfundisi Matyeni ke bazalwane ndisindisiwe. Ndiyamthanda kakhulu uYesu owayinceda impilo yami. Ndizalwa khona ngapha yana eEastern Cape. Ndishumayela khona njengamanje egameni likaYesu. Amen. Namhlanje ke bazalwane selesilapha. Sisaqhubeka nale conference. Senesibheka emaphethelweni. Ubani nobani senga enhlizweni yakhe. Angalangazelele into eyodwa. Unganihlule moya ingcwele. Cela amen. Balangazelela nje into eyodwa, moya ingcwele unganihlule. Namhlanje manisusa into zami. Nangalensini bantu wasusa amahla. Nangaleni insasa xa ngabana kungenwa nami manisusa amahla. Ngicela nje nasike sikhawuleze sifunde incwadi kaMateyu. Matthew chapter 7. Sisafunda khona verse 21, 22 no verse 23. Bese siyathandaza egameni likaYesu. Uthimo lungo lwakho onenga simulo uthimo lwakho Jesu uthimo ngicela umuntu eza kungifundela anganifundeli kundikhoyo anifundele kwizibhalo ezingcwele sikhawuleze sizothandaza egameni likaJesu sikhawufunde What did Matthew chapter 7 ngicela uthathe microphone sizokufa sonke. Matthew chapter 7 verse 21. Jesus. Yes. Jesus. Yes. Verse 21. Ukufa nokwenza ilizwi. Nasi indawo endiyithandayo. Namhlanje kuthetha ngokufa nokwenza ilizwi. Complete ithini? Ukufa nokwenza ilizwi. Ngamanye amazwi eyona nto sisokolisayo sesikule nsokolo esikuyo nje. Asisokoliswa yinto enisi. Asisokoliswa kungefa. Bonke abantu bayalifa ilizwi. Wonke umuntu ophila emhlabeni ilizwi yalifa. Yona nto esikabana ngayo. Sikabana ngokwenza. Hallelujah. Abafundisi bengathandani njena. Abazalwana bengefani njena. Ikulona umuntu ezohlula. Athi lena yonkonzo yami. Sikabana kwenzeni. Inkonzo zahluka
ahlukile njena asahlukahlukisanga into sitatyaniswa kukwenza Hallelujah. Hallelujah. Namhlanje yena ngake sikuyo into balekanga abantu ya kanga umuntu okanye abantu bashumayeza bathi abeli bonke bakale baziwisa phansi uzuthi bafaba befile abantu kabegqobisa ukuthi babefile befile kuyenzeka into abantu bengathi befile kanti befaka ingaba nguwe nalowo yena ndiyithandazelayo yileyo ndingabi ngumphulaphuli welizwi ndingabi nguye umenzi welizwi bawo ndisize kwenzeni izulu aluzungelwa ngokuvilizi lizawungelwa ngokwenziwa kwelizwi kule weekend ayikho into engathethwanga kule weekend ayikho into engathethwanga sukuthi nomvuselelo okanye le conference lona ibinohlala inyanga yonke izinto bezino-36 months zithethiwe izona izinto bezino-36 months ziyamzonela le weekend zishwakathelwe zashwatyaniswa le nto idinga nje into ezakwenza ngoku ndifundele u-15 verse 21 standards verse 21 yes asingabo bonke abathi kum Nkosi asingabo bonke abathi kum Nkosi abaya kungena ebukumkanini bamazulu hayi bazalwane livakala kakuhle livesi ayisingabo bonke singatsho sonke sithi uYesu yinkosi kodwa sizungena sonke ngokwenzayo ukuthanda kukaBawo semazulu nathi nokwenza ayikokuphulaphula namhlanje yana nto siyigqibeleyo kukumamela ilizwi silithethe kunokumamela ilizwi silenze bazalwane uSatana kaqotyiselwa ufuna uqobisela uSatana hamba baqobisa phakude wathanda uqobisela amakhwenkwe ukhula wathanda uqobisela amantombazana ukhula usongile wakho uthande njalo uthi izawubetha umntwana bakoyike bonke kodwa uSatana kaqotyiselwa uqondo ngqo awunomqondo uSatana ungalenzi ilizwi awunomdilizi uSatana ungalenzi ilizwi into onistalentwana ndiyabetha mna uSatana kangendawo kuloo nto loyo ufuna usiva iintonga zakho xa ngabona uphuma lapha sinikwa zonke izixhobo sanikwa zonke iintonga masizisebenzise ayigabo bonke abawungena ubukumkani bezulu abathi Nkosi kuphela ngabekwenzayo bawo ndibuyisele ukwenza uSatana uyabumchanile uhlele kwenzeni soze insindiso yakho idilishwe kusekhona abantu abasezawo emveni kwale conference ebebelapha uqaku nayo bawa kanjani bazathi befika kwezinye inkonzo loyo inkonzo yabantu abasha balesithi bephelelwe ngamandla aphele njani amandla ingxaki abangobenzi belizwi bangabaphulaphuli ingase kungancipha abaphulaphuli kwande abenzi uyalifuna izulu langazelela uba ngumenzi bawo ndincede ngokwenza ndincede
uthi kuze babona abantu bakubona ngokwenza, uthi kuze aqaphele uSathane aqaphele ngokwenza, uthi kuze aqaphele uThixo izulu likuthande libona ngokwenza. Ndifundele qhubezela 22. Yes. Baninzi abaya kuthi kum ngalo mini, Nkosi, Nkosi, sasingathe na egameni lakho saprofetha, sathi egameni lakho sakhupha idemoni, sathi egameni lakho senza imisebenzi yamandla. Ukwenza imisebenzi yamandla, ukuprofetha. Lobu ukaprofetha, uprofetha na-ID number. Lobu ukazi igama lawo ndingakhangela ukulalele, kodwa ayithetha mntwini eyandehlela ekukhuleni kwawo. Kodwa ayisho loo nto ukuthi ubheke ezulwini. Ukuprofetha akusizulwini, into ebhekise ezulwini kukwenza. Ukushumayela kakhulu akusizulwini, ukuhlabelela kakhulu akusizulwini, ukuthandaza kwehlinyembezi akubhekise izulwini. Eyona nto efunekayo ukuklini benhliziyo yomuntu, ukwenza ilizwi, ukubeka abantu izandla baphuma amadimoni akusizulwini, ngoba amadimoni kwawona kuleli gema akhupha nodwa. Wena ukambona umuntu angasindiswanga onamadimoni akhupha amadimoni, ubona ayewakhupha nyana and unawo ningasendothe yena ngelahle. Wena umuntu angasendimbambe apha nguye lo ubeka abantu izandla ngendimkhuhle, ngendibothe kancinci ngelahle. Ilizwi nto lophuma phi? Uthandazela abantu bathi bayaphila, bathi come on papa, bathi yaze yamnandi inkonzo imnandi. Xa umjonga semsona akanamsoni yokusindisa lonke ngumfundisi unxibe lobu unxibe isuti ehlanganyezelayo, xa nokuthi isuti yazithathile ingathi ibolekiwe, ayimfanelanga, ayimfanelanga. Into uyiboleke phi lesuti emile nje shumayela akuveli Thixo. Kule veke ephelile bendidliwa yinto ethi uThixo uyahonjelwa. Ukuhombela uThixo izokusweka uhombele thina. Xa ndiwanxiba ibhatyi nje ezintle andihombelanga Thixo, ndisahombele abantu into yobana abantu bandithemba into yobana ndisindisiwe. Nxibe nje ibhatyi nje sibentle. Haleluya. Ndizigumile nje ndandisa, kodwa ukuhombela koThixo, ukuhombela uThixo kufuneka umhombele inhliziyo lena, inhliziyo yakho ibe lihomba. Ungabe nenhliziyo eluqeleko, ungabe nenhliziyo enobuqaqaviti nobucumbululo. Abantu namhlanje kulula ukuziklini ngaphandle, bayazifaka iphons, bayazifaka zonke izinto negentlemanship, zonke izinto ezenza umuntu abe mhle, bathaba kamnandi iqhatha ezinhle, basiqinile abantu bazihoyile, abantu bazihoyile, banxiba ihlangwa zisolo ezinhle ezimenyezelayo, nanxa bekhonzela endaweni enhle kakhulu, kodwa abananto ngaphakathi. Kuyakunceda ngani ukuba klini ngaphandle kanti ngaphakathi libolile? Njengoba silapha besizoklinwa, ungabi sazibuyisela ebumdakeni. Ufile ungabi kade ufaka, ufile ungabi kade ufaka. Ngina kwenzeni bawo, ndibuyisele kwenzeni, ndibuyisele kwenzeni, buyisele kwenzeni. Sizothandaza yiqhubezele lefesi sithandaza. Ndandule ndibaxelele ndithi andizanga ndinawo. Kunabantu abaziwayo ukuthi bangabashumayeli, bagcwalisa umhlaba, banababadla abakhulu, kodwa uThixo
ezinye into banokutotha kumajini kodwa uThixo kangabanendazi kangabanezulu lindazi bawo igama uyandazi na igama Jesu bakumkhoshwa ngosuku lokugqibela igama Jesu khoshwa ngosuku lokugqibela lethi khoshisayo ayikho kungashumayeli lethi khoshisayo ayikho kungahlebeleli lethi khoshisayo ayikho kungazi izitayelo zenkonzo sangathi sazi izitayelo zalenkonzo yiyo le nto ndikhoshwa esulwini no lethi khoshisayo kungenzi sibuyisele kwenzeni ithi mkani kumgqibezela sokugqibela andizanga ndinazi mkani kum nina nenza okuchasene nomthetho ay izolo ndisubuhlungu kakhulu kula ntshumayelo yasemini xa kusithiwa kunabantu ekuthe babiziwe bagcwalisa abantu kodwa kuyabuza ubizwe ngubani sibiziwe ngesonke ubizwe ngubani ngoba babizwe nguThixo babonakala ngesenzo sabo bawa ndibuyisele kwenzeni siyatandaza ndibuyisele kwenzeni akuzinqodato into balithi bekumnandi econferencini eKapa bekumnandi ntoni ndibuyisele kwenzeni uthathile uThixo osuka khona wenza ntoni ngaloo nto ndibuyisele kwenzeni asiphakamise isandla sinakazela lokwenza masingene emthandazweni thandaza namhlanje uthi Nkosi ndibuyisele kwenzeni make sithandaze my Jesus